minu enda nagu lemmik puhastus asjad auto juures. No mis sa salata, ei ole päris see, võtad pudeli õõrut ja laisk inimene olen. Mulle meeldib selle lapiga kõik puhtaks teha. Et kas me siis täna nagu kinnitame või lükkame ümber, et see on sellise mugava inimese töövahend, kui autot on tarvis ilusaks saada. Julge ma nii ega naa nüüd seda väita, aga ütleme pigem niimoodi, et laiskus on sinu sõber. Olen avastanud ise, et kuigi mul need pudelikesed kõik on olemas ja väga šef on ju võtta see pudelike ja see ilus lapike. Ja veeta peale lõuna auto või ratta juures niimoodi, siis mida päev edasi, seda rohkem ma neid laisa inimesi asju kasutan ja tegemist on täpselt sama ainega. Lihtsalt hulka tööd on sinu eest ära tehtud ja võtad selle lapikese, tõmbad istmed, polstri puhtaks ja hästi vähese vaevaga, hästi kiiresti on tegelikult 90% sellest efektist saavutatud. Me oleme mootorratta juures tegelikult mitte asjatult, et me oleme rääkinud siin tavaliselt ikkagi auto võimalustest. Ma saan aru, et ka mootorratta juures on see eriti hea, mulle meeldiks see, kui sa teeks selle ainega või millegiga sadule ja näiteks jaladoed ära. No seda me nüüd täna ei tee. Seda tohib teha ainult kinnisel liiklusele suletud territooriumil ja rahva käest tuleb piletiraha võtta, et vaadata, kui nalja saab, kui puruks kukutakse. Tegelikult istet ei tohigi millegiga vist üldse teha. Ärge tehke istet ja ärge tehke neid jalaplaate hirmsasti libedakse pärast, et kuskilt te peate ju kinni hoidma. Aga tsikkel auto ega seal nii palju tänapäeval vahet ei ole. Et ütleme niimoodi, et tänapäevased mootorrattad ongi enam vähem pikki pooleks lõigatud autot. Et on seda võimsus seal sama palju ja on suht sama nooblid materjalid kasutusel. Viis erinevat varianti, ma saan aru, et nii nahksisu kui nahkistme jaoks ikkagi jälle. No hakkame ikka kõigepealt sellest pihta, et katsume vaadata, kuhu me sõidame, teeme klaasi puhtaks. Ja sellega väga lihtne on teha klaasi puhtaks, ei jätada... Seest poolt? Ausalt öeldes teem mina temaga nii seest kui väljast. Et võibolla peenikest teksti lugedes ta ütleb, et sees poolt on ta eelkõige ette nähtud, võibolla on ta liigne kulu kui väljast teha. Ma ausalt olen teinud niimoodi, et olen teinud klaasi seest puhtaks ja selle üle jäänud paari lapiga, mis mul sinna näpu vahele jääb, tõmban ka väljaspoolt puhtaks ta. Edasi. No ja siis, kui me juba aknast välja näeme, siis ju tegelikult sinna akna ja juhi vahele jääb meil armatuur. See on nüüd üks asi, mulle ei meeldi, kui see läigib. Au sõna ei meeldi. No selle pärast, Raivo, ongi meil siin kaks pakki. Üks on selline, mis on täiesti matt. Ja teine on selline, mis üldse matt ei ole. Et teid saa vastavalt vaitsele ja kui te tahate... Peegeldab siin asi klaasi, see on tegelikult ei ole mugav. Kuda ma nüüd selle kohta ütlen sulle, vahetage valmistaja tehast. Aga tegelikult on täiesti võimalik, kellel on peale hakkamist rohkem, võtke mõlemad. Te saate teha sellise siidmati läike, et nagu läigiks ja nagu ei läigi ka. Segage need oma vahel kokku. Natuke ühe lapiga, natuke teise lapiga, palju nalja saab. No ja siis on meil istmed, kus peal me ise istume. Me mõtleme küll, et me istume seal istme peal ja välja ei paista, kui must see iste seal on. Aga siin nii tekstiilsisule kui nahksisule olemas sellised... Samad ained, millest me oleme varem rääkinud pudelites, siis siin on immutatud lapid ja väga tõhused. Pean tunnistama üles, et nii auto kui ka tsikli juures küljekohvreid, autosistmeid, tõepoolest ma põhiliselt lappidega teen, ega ma väga ei viitsi selle pudeliga enam jamada seal. Ma küsin ühe asja siia veel lõppu, et kuna meil on hooaja viimane saade ka, siis paneks ühe asja nagu paika, et meil on tegelikult päris palju inimesi ikkagi küsinud, et kus neid asju saab. Me oleme kõik väga lihtsalt öelnud, et seda saab kodulehelt, aga mis seal salata, inimesel jääb saatest võibolla silma mingi teine firma, siis ta näeb, et on olemas näiteks Tuff, millega meil oli siin eelmine nädal probleem, inimene otsis seda taga Valga linnast näiteks. Ja nii edasi, et kas võib öelda näiteks need, noh, kas need on kindlalt kuskil olemas? Need on kindlalt kuskil olemas ja vähe selles suve jooksul pidevalt täieneb. Näiteks Statoilid üle Eesti. Valik järjest laieneb, juba nüüd on laiendatud valik see, et nii Võrus kui Narvas. Te kindlasti leiate, otsige Statoili silte, te saate sealt head kvaliteetsed kütust, te saate sealt korralikud lisaained ja hooldusvahendid oma auto jaoks. Loomulikult kõige lihtsam, minge netti autoexpert.ee ja sealt vaatate alamjaotust müügikohad ja te saate endale lähima, lööte enda kodulinna või lähima linna sisse ja te saate need müügikohad ette, te saate teada, kust mida on võimalik osta. Ja kui muud ei ole, siis vaadake kontaktide eest, helistage meile kontorisse, me ütleme teile ise, kus saab.